Sesẽ wu mɔa, nye dzi gbã hayahaya. Atutu nye aɖatsiwo ɖa. Megblɔ nɛ sia yi be ne edze dɔ eye nèle dɔba dzia, ke fia be avi fam. Gake ne ekpɔ lãmesẽa, ke fia be wotutu aɖatsi le mo na wò elabena ne lãmesẽ mele asiwòa, ke nu geɖewo hã masu asiwò. Eya ta koe meɖoe be kɔsiɖagbe ɖe sia ɖe tso ga 3 va ɖe ga 3.5, Prophet Dɔkta Ebenezer Agyia-Kofi, Shekinah Herbal Centre dɔdzikpɔla, ame yi dana gbɔgbɔmedɔ kple ŋutilãmedɔwo, ale yi wòdana dɔa, ezãna magbe hetsɔ dana dɔe. Ale be Mawu hã ʋu ŋku nɛ, eʋu gbɔgbɔme ŋku nɛ. Ta ele anye gbɔgbɔmedɔ lém nèle o, ŋutilãmedɔ lém nèle hã, ne ète ɖe Prophet Dɔkta Ebenezer Agyia-Kofi ŋua, ada dɔ na wò, akpɔ solution. Wobe last stop ye amewo yɔna nɛ. Aha, ye ta koe mekɔe ɖe ɖokuinye dzi be kɔsiɖagbe ɖe sia ɖe nedze agbagba neva mía gbɔ woaƒo nu ne mí, axlɔ̃ nu mí, ɛɛ, agbe yiwo míenɔna, heyiwo hena ku kɔ vɛ nɛ na mí, heyiwo hã hena afɔku kɔ vɛ nɛ na mía, ɛɛ, eya hã evɔ ɖe mía ŋu ta ɖeko míada akpe nɛ. Ŋdɔ ya hã eya gade be nye kpli mía aɖo dze aɖewo, nu yiwo míewɔna yi ke hena ku kpata kɔ vɛ na mí, nu yiwo míewɔna yi ke hena afɔkuwo vɛ na mía, eya tae Prof. Doc. Prof. Doc. Le mía gbɔ. Ewɔe zɔ. Eyo, efɔ na ma. Shekinah. Everlasting glory. Shekinah glory. Victorious glory. Emiawoe le dɔ dzi. Eyo. From glory to glory. Yeah. By Doctor, grace. yeah. Ewɔ na be kɔsra va yi ma, egbe la gbe le ɖoɖoa dzia, eƒo nu na mí. Ame gblɔ be egblɔ nya sia ɖewo yi ke enye nya me le afi hã mekpɔ be nanewo le le míaƒe agbe ma, eɖena fu na mí. Nyateƒe. Manyamanyae. Eɖe hã lia, ele anya hafi neva yi wɔe. Wobe enya hafi neva de asi dzoa me, ekpɔ be dzoa bibim hafi neva de asi eme. Hemawoa, woli. Ale be heyiwo hã nyemenya be edzoe o loo, gakea manyamanya ta meva de asi me yi ke wòhena nanewo va na míaƒe agbewo me. Egbea medi be míaga ayi ɖe edzi. Akpe. Ya. Enya nyitsɔ ye ko mena eye mi gblɔ nya ʋu megblɔ aɖe ma ɖe megblɔ be ma ɖewo wɔ nugbegblẽ nɔ trɔ̃wo yɔm vɔ ewɔe hafia ye ko woƒo ga le dua ɖe me le ame ŋutɔ yawo me ke. Wobe ame aɖe ƒome ƒome aɖewo na woƒo ga be ame aɖe va tu tadikpi kɔ kɔ ɖe yewoƒe ƒomea ƒe legba dzi, dunu legba dzi. Me kee mava tu atadia? Wobe ame aɖe egaƒoƒoa dzi be ame aɖe va tu tadi tadikpi kɔ ɖe ke fia be legba dzi. womekpɔ amea o. Womekpɔ amea o. Oo. Wotu tadikpi kɔ ɖe legba dzi kɔ akpetesi ne legba tso ayi eyi kple kpo ne legba. Evɔ legba meɖua atadi o. Legba menɔa akpetesi o. Yewo wo ŋu mata ame yi ke ne wo ŋua. Aha kae legbawo nɔna? Schnappa. Wobe legba menɔna aha o. Wobe. Gake ne woku aha ɖe anyi aha ka wozãna? Schnapp ye wozãna? Wobe legba in particular menɔna aha ɖeke o. O gake biabiabia me le be aha yi wokuna ɖe anyi ɖe Schnapp wozãna? E a ne ekpɔ nyanya me bia nya me nyuiea, wobe aha a etrɔ ɖe sia ɖe ata nɔ aha but legba in particular menɔ aha ɖeke o. Oh, I see. Wobe amidze kple dzatsi kple veve kple nuwo ko wowɔna ne legba. Legba in particular wobe menɔna aha o. Ke hafi wowɔ ne legba aha that mean nya ɖe le eme. Ke ye woƒo ga ma ye mígase be ame aɖe va yi wona be yi nye ame yi ke wɔ nu ma le fiaƒe va yi fiaƒe me be gblɔ be yee wɔe. Ɖoɖo ka nue wɔ nu ma ɖo? Nu ka ta wòwɔe ɖo? Ye wobe wobe ne woɖo ŋdɔkutsu ga 2 be ne woado go ne woabie woayɔe ɖe fiaƒe me ye ŋutɔe be gblɔe ta. Abie nui ta wòwɔ nu ma. Kɔ adzo dzi na medzi be mayi mase eme. Nui na medzi be mayi afi ma mase legba ƒe nyae nye be wobe legba meɖu atadi o, menɔ aha o. Wokɔe ɖe edzi tso eyi kple kpo kɔ de esi me. So reason ka, susu kae le amea ƒe tame hafi wòwɔ nu ma nye hã medzi be mave si. Menye be ɖe nyemenye nuwo o loo menɔ gblɔm na mi gake eya practical wònye dzɔ wolé amea asi kple asi. Ye ŋutɔ vɛ gblɔ be yewɔe. Eye nye hã meyi fiaƒe la me. Ke yi meyia wògblɔ nya ʋuu wo biabiawo biamee. Ke biabia ɖe yi ke ta nu yi ta meyi ɖo ame aleke me question ma biam o ye medo asi ɖe dzi. Ye mebia ame ɖe ku no si wòade gbɔ be ɖe nu ka tae wòwɔ nu ma ɖo? Susu kae va nɛ? Enya yi wògblɔ nye be ye vi le ame aɖe gbɔ le ege le woƒe fiase me nɔ dɔ wɔm na amea. Ke amea va xɔ ame yeye aɖea, ame yeye wòva xɔa, eva nɔ sakpli sam tso ye via ŋuti. Si wɔe be dzre va le ye via kple eƒe aƒetɔ la dome. Ye ta ye vɛ wɔ nu ma ɖo. Megaɖo asi ɖe edzi. Ye mebia be ke nu ma wòwɔa, nu kae wòmɔ kpɔm na be nedzɔ ɖe ɖevi ma dzi? Wòbe ye mɔ kpɔm be ne amegã la nanyɛ. Nanya ame evelia. Ame evelia va ye via gɔme tatoma ne wòanyɛ. Gake nye nya nye nukpɔkpɔ ŋua, ale nya yia, amea wum wòle ema. Edɔtɔ wum wòle alo ɖevia wum wòle. Ɖevia wum wòle. Legba vovovo, legba aɖewo lia, wo vodzo aɖewo li woxɔna atadi. Nunya ko atadia nyi koa, ewo wum wole. Ele be atadia ɖewo vena ye le yevugbe ma, it bends. Ɛhɛn, vɔ eva va nye atadi kpui. Fifia, nu yi na mele interested be mage ɖe nya ma me nye be, nu yi woƒe nu me nɔ xlɔ̃m ame sia ame gbawo tso gbe. Ta ye mese nya me ɖe practical a, edze be mayi afi ma mabia be susu kae le ya si, nu ke wòwɔna. Ale be nenema minɔ dɔwɔƒewo ko kaka nakpɔ kɔa, nane dzɔdzɔm vie kɔa, eyɔ kɔƒea me ho. Eye wòyɔ kɔa, ke wovɛ wɔe kɔa, kpɔ mi katã mi nye dɔ, mi le dɔwɔƒe ɖeka ɖeka, wobe wònyi ŋdia ko yewokpɔe la, wobe evɛ ku lɔri fɔku. Wobe vɛ dzo ge dze tɔ me. Wobe wò fifi le afia ko gbagba ɔfisi ko ge ɖo kɔ gbagba dɔ. Gɔme nye be mi dɔ wɔma, ne nane dzɔ le mía dome le dɔwɔƒeawoa, míato akpɔ gbɔ asɔ vo dze be nya ma nayi ɖe kɔƒea me kɔ. Kɔƒea me tɔwo hã ase nu yi dim wole. Megadɔ asi ɖe edzi bia be ke Ƒome aɖewoe gbɔgblɔm be ame aɖe va wɔ ŋugba ɖe yewoƒe legba ŋuti. Fifia ya metso ƒome ma me o ɖe, nukata wòwɔe ɖe ame bubu ƒe ƒome me ye legba mele ya eƒe ƒome legba melia o? Wòbe lia because ame ma menya menye Kristotɔ wònye o. Amea ŋua ƒomea. Ye mebia nukata mewɔe ɖe ya eƒe ƒome legba tso wòwɔe ɖe afima hã? Mete ŋu ɖo eŋu o. Fifia mekee fie ŋmae be newɔ wòbe bokɔ ɖe kafa nɛ. Kata yo bokɔ na mía? Wògbe. Because ne ɖoɖo gbe bokɔ ma, ele be mana polisiwo nalé bokɔ ma. Because nu ma wòwɔa, ke amewuwunyae ma. Ke afi ma godzia, egbe bokɔa yɔyɔ. Ke nu yi medzi magblɔ be mɔ ƒomevi ne wowɔea, ƒomea ƒe legbawo womana ate ade fu na ƒomea me tɔwo katã hã. Elabe woƒe xɔsee ma be yewoƒe gbɔgbɔme fofoe ma. Ema ye Daniel nɔ gbe dom ɖa 21 days, ŋkeke blaeve-vɔ-ɖekɛ, eye Mawu kɔ ŋuɖoɖoa, ŋugbedodoa kɔ vɛa. Eye wògbɔ ŋugbedodoa gbɔna va tsi megbe atsi gbo ɖo. Wobe Queen of Persia ye nye ame yi ke zi ŋgba dzi. Efia be Persia dziŋulegba. Persia ƒe dziŋulegba ye stop Daniel ƒe enuawo hafi Michael vɛ kɔkɔ vɛ. Ale be dziŋulegba ma wo believe be ne nane gbɔna va dua mea, ye save na wo. Ye gaɖea mɔ ne nugbegblẽ wòdzɔna. Ke nenye be wòtso ya eƒe fan ƒome me vɛ wòe ɖe ame bubu ƒe ƒome me, ke ƒomea ma gblẽm wòle. Dɔléame, eku, enyadzɔɖeamedziwo, nyakplɔɖidowo kple ku kpatawo adzɔ ɖe amewo dzi. Ènyaa? Eyi mi nya gblɔm ko ŋma ke koko yo wobia be ke woe nɔ wobe amewo nɔ gbadzaƒua ƒom le legba gbɔ yi ko yo ʋu dzu ta zi ɖeka. Ekpɔ nutata awɔ nane ko ayo ŋua ta eme gblɔ nyi tsɔa. Nu yiwo katã na mese nye nye ŋutɔ meyi fia ƒeme be mawɔ sia dzi dɔ ne mana mianya be nanewo li ne mikpɔ ma minya ɖe mi ŋu ƒomee. Menya ame kple ame kawoe le ɔfisi ma o hafi dɔ ma wɔm o. Ke wò hã kpɔm be nu ya dzɔdzɔ ma menyo ɖe agblɔea ya be nyo ta eye nawɔ saba ge na gbɔgbɔ yibɔwo. Ànɔ anyi wò dzimeƒuwo vem, wò lãme katã to dzo abe tadi ene. Suklidɔ mele ŋuwò o, typhoid fever mele ŋuwò o, malaria mele ŋuwò o, wò cholesterol meyi dzi o, hypertension ʋusugbɔdɔ mele ŋuwò o. Keŋkeŋ ne wò lãme nanɔ dzo ƒum abe tadi ene, aʋu dzo abe tadi wò dzime katã abe ekpowo ƒo wò, wò dɔ legba, wò kɔ kpo ƒona me, ewɔna dɔ. I, I, this is the time, ŋu eke, eŋu kple ʋu be míato nyateƒe ne míaƒe hameviwo, mía yometsilawo be numewoa woli. Numewo woli, ye ame aɖe abia ge be ke ne yenye Kristotɔ, ye ame aɖe tso eŋu va kɔ ɖe yeƒe legba dzi ɖe, ŋkɔ wòate awɔ tso eŋuti? Ye magblɔ ge be ne nye Kristotɔ ŋutɔ ye kɔ ɖe esi le mi kple Yehowa Zebaot dome gbɔgbɔ kɔkɔe le mewò, Kristo ƒe ʋu xɔasi le tsi nɔ, menye naneke wɔ ge wò ya o. Gake nenye be nèwɔe be èsubɔna, ètrɔ eme subɔnɛ o, eya church kaka ke wɔna hiã left and right a, numa ewɔ ge. Ne ya church-a, ya xɔsea me, ya Kristo hamea me, gake mebua dziwòlawoa, ewɔ ge. Elabe Biblia be, Bu wò fofo kple dawò nànɔ agbe dedie si le anyigba si Yehowa Mawu na wò la dzi. Eya ta ne míewɔe vivivi hã exɔnixɔ maɖewo kpɔna trɔ̃subɔsubɔ ko be ye koe nye nu vɔ̃ katã le anyigba ya dzi. Gake nu vɔ̃ mamlɛa katã ya woɖunɛ nyuie fine. Ema fia be mele Kristo ame nyui o ta. Ne wokpɔ nane ɖe legba dzi le ŋutiwò, eŋgɔvi wɔ ge o. Ne wonye veve, vevee nye be woakɔ amidze kple ewɔ, woafli elã ne kokloe, wofli wuliwuli kɔ mise. Kpɔ nye nye mewɔ research wo to meto ŋu wɔ research nyuie ta ne menya gblɔ menye ŋue wònye. Ne woadzo ɖe ƒomea me nya va gbɔnye menya ɖe mewɔ gee. Ne woyɔ ame, nu ɖe sia ɖe ke ne wo wɔwɔm fifi le anyigba ya dzi kɔ, nyanya ne va gbɔnye me anza kpɔ gakɔ nu o elabe Mawu kɔm kɔ da ɖe amewo me katã ne manya be alee wole eyi, alee wole eyi, alee wò hã wòdze be nàzɔ eyi. Amegbetɔ ate ŋu atrɔ eɖokui gagae. Ale be nu ka tae mekɔ vɛ na mi be ne mianya be ne míele tsɛtsixɔ me, ne míele sukuxɔ me, ame aɖewo glãna woƒe viwo. Ebe yeglãe, ye protectee. Menye Yesu ƒe ʋu o lo, menye Gbɔgbɔ Kɔkɔe o lo, menye Mawu ƒe nya o na ɖevia naɖu ami, ano asi o lo, ke boŋ aklo ƒe dzi wòami le aha me. Woakɔ atɔ ƒe dzi ɖevia nami. Wowɔ nu, nu vovovowo ta ɖevi ma ƒomevi ne wole e, enui, enui me na mi, e, sukuxɔ me na mia, ezu ele vie le gbɔ. Ta ɖevi mawo ƒomevia wote ŋu kɔ message wokɔ tsɔ afia godzi kɔ yina ɖe wo dee. Ne wokɔ yi wo dee, mɔba ko yokɔ yo wòfɔ kɔ. Fofowoe tsu legba be akɔ tsu tsu ŋkɔ le legba dzi bena ama ne ku. Eku nya ema. Wokɔ yi kple kpo kple akpetesi kple tadikpi ame wum wole. Eya ta menɔ gblɔm gbeawo tso gbe be ne mi le sukua, ne mi le church, ne mi le dɔwɔƒewo, ne mi dɔ srɔ̃ma, mi zɔ blewu. Maɖewo me, maɖewo nye dɔsrɔ̃viwo na woƒe madamwo zu dɔnɔtsixɔ me. Woƒe aƒetɔ zu dɔnɔtsixɔ me. Aƒetɔ aɖewo hã na wo viwo zu dɔnɔtsixɔ me. Sukuvi aɖewo na titsa aɖewo zu ahanoxe tsi, zu dɔnɔtsixɔ me. Titsa aɖewo hã na wo vi, sukuvi aɖewo zu ɖabatɔwo le kpɔdomie yim. Ale be eya tae mebe míanɔ ame bum le anyigba ya dzi, ame tsitsia ko nàbui. Efunɔwo hã nanya ale woƒona ŋue, elabe ame aɖe kɔ aha ke kɔ ɖe anyigba mɔdogoeƒe be yeda ma yeƒe fumɔfɔ lokɔ ku kple ɖevia katã. Aŋuti nu geɖewo vana gbɔnyea, megasrɔ̃ nu le eme be amegbetɔ nate ŋu adze agbagba akɔ aha ayo ye ŋutɔ yometɔwo yi ke nye funɔ akɔ da asi be neku kple fu ɖe. Hum. Ke fifia afi kae yim míenye míele? Na wò ɖekakpui ma evovo kpɔ ge le anyigba ya dzi elabe nyanyɛa nye me ŋui nyemete ŋu wɔwɔ go oa, nyemegblɔ nɛ o. Eya ta ne eva Mawu ƒe ŋutikɔkɔe koe nem be ne makpe ɖe ŋuti o. Nyawo to mele be ame aɖewo te ŋu kɔ na amagbe aɖewo atsu ƒe ɖe awu awu ɖe wò tsileƒe. Ne ɖɔ ɖɔ ɖe edzi koa, etso ɖuɖɔ asaɖa me ŋu dɔ, etso a a eʋukula eʋukula nɔ ɖɔɖɔm. Minya alee miazɔ kple miaƒe aƒelikawo ne hae xɔ mi sugbɔ ɖe aƒe me alo le nutowo me. Mie nu dzram le asi me. Etomatosi dzram nye hã me tomatosi dzram. Amewo tɔwo ƒlem wu tɔnye. Nukae makpɔ dziku ɖo? Gbaɖegbe tɔwo ɖoɖo gã nye hã tɔnye nyo ge wu tɔwoa? Egbe ko miado ɖa be leke miawɔe wòanyo? Ewò ŋutɔe maɖo nuɖuɖukplɔ̃ kɔ da ɖi be ye nu dzram ko viwo da ɖe egbɔ. Viwo le ŋutsuviwo akɔ le afi ma zã. Menye nuɖuƒewo va hã woadzo hã o. Ke ame aɖe gbɔna nuɖuƒe amea kpena ŋu eye wòkpɔ amewo nɔ anyi le afi ma ko yotso gadzo ne nye madzo. Ke ne me nu ƒlem o zã do ko wobe ŋka nanewo li edzi míalé be ne míaƒe zɔzɔmewo akpɔ alee míawɔ bene manyo. Eya ta mi nya ya me kɔ vi na mi nye be milé be na mía ɖokui, mibu ame, mivɔ̃ amegbetɔ. Ame aɖewo lia, wo dzilawo glã in the way be ne be mi mi kpli mi le agba ŋuti nu ɖum le suku me alo le nu ɖum ye ko wobe be elã ɖomayi nyi lãe etri akpa ye ko gbe ɖeka ame aɖewo lia nye ame aɖewo lia wokɔ ɖu ka lã ko mamlɛ nɔvia. Ne nɔvia nya xɔ lã ma ɖu ko aɖi si elabe ya ma ƒe aɖu katã ɖi ɖeɖe. Ɖe etsi aɖewo wono nanewo kɔ nanewo kɔnu aɖe me wokplɔe kɔ tuia ne wòke lã ko mamlɛ ne ɖui ko aɖu si o. Nyateƒe tom mele. Ne si nàka ɖe edzi, edzɔna zi geɖe. Eyi ta ne mía viwo yi sukua, wose ma, wonye nuɖuɖu, wonye nunono ko yakatsɔ. Ye dɔléle baɖabaɖa ɖewo gena ɖe ame ƒe lãme. Eye woyi ɖe kɔdzia, wodoe kpɔ, womekpɔ naneke o. Eye wodze agba ƒu, wodo eƒe ʋu kpɔ, do eƒe nugodo, do eƒe aɖuɖɔ, ke ŋutilã, wowɔ ɖesiaɖe ɖo kpli, womekpɔ naneke o. Wo, wowɔ scanning, wowɔ nu ɖesiaɖe, wokɔ machine ka ƒomevi to lãme nɛ, womedɔ kpɔm o. Ɖewomahi enu bubue wɔm ke wovɛ kpɔ eh, typhoid fever. Evɔ nu ya ne wɔm ame typhoid ye hi vɛ o. Ke typhoid ya le lãme nɛ. Ke woade typhoid evɔ nu ya ŋututu wɔm ma womete ŋu egbɔ kpɔm o. Numae na wòhiã be míanye zɔzɔ. Eyae Yehowa Mawu ɖe amagbe katã fiam. Eye wo ke ne wode gbɔgbɔ adze woƒe fetsu le lãme no, amagbee nàzã wòafie le lãme. Nuwo katã wokɔe fiam. Nu yiwo katã dɔléle dzeaglãwo mase to ŋu, woyɔ wo de asi na aƒedomeŋɔlia alo woyɔ wo de asi na ame aɖe. Eme nu gbegblẽ li ame geɖewo wɔna. Ne amea ku le ƒomea mea, wokɔ yi de asi na ame kukua, ko amagbe aɖewo nanewo da ɖe edzi. Gblɔ nya ɖe na amea be ne wòyia ne wɔ ale, woyɔ ame aɖewo kɔ de esi me eye nèli ko ku drɔe, enu ɖum kple ame kukuwo, ame yi kuwo, akpɔ ŋɔli, ame yiwo ke ku va yi kple tɔwo, enu ɖum kple wo kple tɔ mawo. Gbe aɖewo gbe nàku drɔe be woɖo ame aɖe agba wòzu wò ŋutɔ eme woɖo agba, eku nya nye kema. Ya, ɖɔkta, eh, nya yi ne, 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 nya yi dzi nètɔ asi fifia, edzɔna zi geɖe yi ke menya be ne ame aɖe kua, wobe ekua, ale yekua dzɔ ɖe edzia, yewo mese gɔme o. Ame aɖewo lia, woava bia nu, eɖewo hã lia, womayi ava bia nu o. Gake ale yi nègblɔea, wo nane kɔ ge akɔ de ame kukua si me be ne yia, nezã nu ma wòawɔ aʋa kple ame yi wui alo kple ƒometɔwo katã. Leke nu ma wɔna dɔe? Elabe amea ku Ɖe xoxo. ya. Eba magblɔ nya ɖe nyateƒe toto me ɖe. Le ne ame aɖe kua, ne ame aɖe gblɔ gbɔgbɔ ku ko dzoa, amea ble mí katã. Le gawo amegbetɔ te nɔ anyigba dzi ʋu ŋkeke blane zã blane hafi dzona yi fi yi goa la. Ale be gbɔgbɔ ɖe hã le ame kuku ko woda ame ɖe ɖaka me kɔ gbɔgbɔ le afi ma gbɔgbɔ ɖe dɔ ge. Ame ɖibɔ me gbɔgbɔ dɔ ge ame aɖe ko aliha ku akua yi ke womekpo sukli dem o kple nanewo nyemei katã gblɔ ge ame aɖe navɛ wɔe o. Koko kɔ ku do ɖe yɔdokpea ƒe eta de ko ŋlɔ ame ƒe ŋkɔ ɖe eme kple nanewo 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 ko kɔ de eme ko memea ne meku ŋɔli kuɔ ke ku ʋu meku. Enuwo katã li wowɔna. Gbɔgbɔ ɖe li kokoko. De megbe ne ŋɔli nyenye ƒe gbɔgbɔ ma ye dɔ ma wɔ ge ta edzɔna. Ya yi ke ne wòzu be menye ame yi ku dɔ ma wɔ ge hã, gbɔgbɔ li Gbɔgbɔ li wɔna dɔ ma. Gbɔgbɔ li paa wɔna dɔ ma tututu. Be Mawu wɔ mí amegbetɔ gbɔgbɔ le eme. Ta ne gbɔgbɔ ta. Gbɔgbɔe míenye hele ŋutilã me. Eya ta nenye be nètsitsi ye dziwòlawo nyi wò ɖe dzoka mɔ dzi, dzoka gbɔgbɔ sɔ nye ge nàla. Wòe ne nya ke alã kɔ nɔviwò nya ɖu ko aɖi tsia ye nye kema. Ale be enuwoa wote ŋu dzɔna. Amewo wɔnɛ zi geɖe. Amewo te ŋu kpa ɖaka. Nyɔnu aɖe be ye de dɔnɔ aɖe wònye va gbɔnye. Nyemeyɔ ŋkɔ o ta ehɛ. Ye wòbe yele dɔdɔdaƒe kɔa, yese be mema ewɔna shike na ame ne nàŋu dzra nàkpɔ dzidzɔ. Eye yebia be ye nu ma ƒomevi dzi. Kɔa ena wokpa amekukuɖaka sue aɖe ne ye. Wòfia ye wɔna ye nyɔnu be ati lo ne yebia awɔ aleke ne yeawɔ. Ye le ya dzi ʋuu fifia ye va ge ɖe gbɔgbɔ me. Eya ta ye vi nyɔnuvi woame eve ma kple ŋutsuvi ma wole afi ma, womete ŋu ƒu do go o. Ŋutsu, ye vi ŋutsuvia ate ŋu do nyɔnu gbɔ alright vɔ mete ŋu ƒu do goe o. Ye ko ŋusẽ ma le esi. Etsia Ale be ye dodo vi ge nyɔ le eŋuti ɛhɛn. gakea Ke mevi dzi ge o. Mevi dzi ge akpɔ Ke o. fia be eya gbɔgbɔmenyae. Ɛhɛn. Wowɔe ɖe eŋuti le gbɔgbɔ me. Ta na ame ma tɔgbi yi hospital kple srɔ̃a gblɔ be o ele vi le eƒe tsi me alright mefɔ afɔ. Wogblɔe nenema gake fɔ ma va go. Antibi ma bia o. Ata do fu kple ata ƒo fu ɖe ne wodo gɔme vidzie xlɔ̃ na aba dzia. Ke ne mele dzɔdzɔm o ko anya be ne menye gbɔgbɔ me tɔe o ke leke wòwɔ hafi analyse wowɔ laboratory kple tɔmɔ gynecology wo katã gbɔ be mi vi dzi ge ye via me vavam o. Eɖewo tso afi ma godzi. Ame aɖewo ŋutɔŋutɔ nɔ anyi ɖe wo viwo ƒe vidzidzi ƒe nuwo dzi. Woa ŋutɔŋutɔ via alo gbɔgbɔ wònye le eme ta ye ŋutɔ via wònye hã menya be ye vie wumee yele o. Ale be eyawo gblɔm mele ya ye nye keyawo. Ta ŋɔli to léname. Ele eme. Gbɔgbɔe wònye li. Ya. Ta ne ŋɔli lé ame aɖe, Menya be ame agbo wote ŋu dɔna, wote ŋu dana dɔwo. Oo, ye leke o. Ne wòzu be ŋɔli wònye lé ame aɖe ye amea eva gbɔwòa, ame agbo li yi ke nate ŋu a awɔ na ame ma be wòavo tso ŋɔli gbɔgbɔ ma ƒe asi mea? Ele easy. Enye be, tsã blema ma, nyemenyo ta amagbo me ko mutsu wònye wɔ. Makoe na wo be koe ɖe wò xɔ dzogoe wɔme ene dzi ko megame mewo kpɔ o. Ke efia mewɔe wònye amisisi kple perfume vovovowo ke wònye amagbo mewo ko medzɔ kɔkɔ wɔe. Ale be nya gbɔgbɔ mewo Be katã wòanya zã na ame yiwo vana gbɔwò ẽ. Ame ɖewo lia wo wodina perfume. Ame ɖewo hã li na wodina powder. Ame ɖewo dzi powder. Ta ame wo me vovovowo eyi ke ne nya ŋɔli gbɔgbɔ eli. Eyi ke ne nya vodzu. Nya ame aɖewo lia woyɔ vodzu aɖe de na wo be vodzu ma ne wòadze vodzu ma. Wotsɔ vodzu ma ƒe ŋutinuwo keŋ akɔ ɖu dzoa mae. Ta dɔléle ma ŋuti yi ge kɔa, ne mewɔ vodzu ma o kpa, ye ta akpɔ ame aɖewo lia wote vodzuwo katã ƒe avɔ le anyigba ya dzi, eyibɔ, edzĩa, e, kple yi, e, kple, kple, kple ɣitɔ, tso dzonuwo katã de kpla yi gake nu ya wɔma egale eŋu. Edɔ ya lém wòle hafi wobe ne dze ehu ma, vodzu ma. Edɔ magale eŋuti kokoko. Nenye ye ŋutɔ ƒe vodui wònye nye wònya wò vodui ma kpɔ edze be wòakpa. Gake wònye ame aɖee kɔe kɔkɔ ede eme ta yiƒe xɔse be ye ma vɔ menye ye ma o, ame aɖee kɔe nɛ. Ne yiƒe xɔse be wobe voduia ye wɔ ma, ye le yeƒe aƒeme ta edze be yeadze vodu ma, yeaɖu hũ ma nyateƒe hũa ye le ye. Ye wònye ye nyateƒea, ye yiƒe xɔse le ema, ye ko. Ke ne nuya wɔ ma edze be wòatɔ. Gake ye wònye menye ye wònye o, ame aɖee kɔe eƒe gbɔgbɔwo kɔkɔ ɖu dzoe ta edze be wòawɔ nuka? Edɔ mɔ katã gake dɔ mavɔ o. Awɔ voduwo katã eye wòye wobe ke yi, eye wòwɔ anyigbatɔ, wobe dziƒotɔ, eye wò dziƒotɔ wobe atimetɔ, wò atimetɔ wobe etɔvodue, wò tɔvodue be yi kpe dzi ekpe vodzu, wò ye kpe vodzu wobe eya vodzu, edza fra ma, edza woli zã ŋkɔwo le wo dzi zã. Ekpɔea? Elabe ame aɖee ko nuwo katã kɔ ɖu dzoe. Kɔ ɖu dzoea me ta edze be vodzu mo katã na no yi no yi afaka ƒe kɔ. Vodzu ma ƒe spirit nye dɔléla le lãme nɛ ta eye dze ge. Eya hã ƒe spirit, eya hã ƒe spirit kɔ yi kɔ nɔ anyi hoo. Eya ta wokɔ nu bubu kɔ wɔna care of. Ne nye amegãtsi kɔƒe yi la, ne nye afaka la, ne nye nuka eke ka la, ne ya nuwoe dzedze ge nye ma, elabe wo katã le link ɖeka dzi. Ese ma? Eya ta ne ame mawo va gbɔnyea, ye ta mekpe ɖe Kristotɔwo ŋuti godoo me sia me, ele nye Moslem o, ele nye Kristo o, ele nye dekɔnu subɔla o. Ne ŋua atsã le ame no, eŋua fu ɖe no axa me, etɔ afi tɔ afi, elé ta no, Mete ŋu wò tagbe gbesiagbe nanɔ ta kum. Meli adzalẽ le asinye nakɔ nye ta. Ne ta nyama, adzalẽa ƒo dzo. Ʋuu ne adzalẽa va fa kɔa, ke dɔ dzoe ma. Ne adzalẽa mefa o ga continue wɔ ge. Ne wo ta nyam fiɔ nye ŋu wònye wowɔ kple amea, adzalẽ le asinye ne nyam nenema, adzalẽ fua aƒo dzo. Enya, ama koe lo. Kɔnu aɖeke mele ŋu o, kɔ, ekɔ aɖeke hã mele ŋu o, ele asi ɖo anyi me o. Edɔ kple nyɔnu, edɔ kple ŋutsu o, eka ƒomevi o, kɔ aɖeke mele nye amagbe ŋuti o. Amagbe ya kɔkɔ mele ŋu o. Gake ne vodzu ya la, ne dzoka ya la, ekɔ le ŋu. Ne vodzu ne dzoka ya kɔ le ŋu, eye bɔy aɖe vɛ se dzokpotsi le ada li, eye wòvɛ do nyɔnu aɖe gbɔ le ʋu me, nyɔnua le menses me wò rape, ye ko zu ɖaʋatɔ. Amewo be nyɔnua na wòdze aɖaʋa. Eme ya ye ŋutɔ ƒe tsi la ya ne wòbla be nye yeƒe agbea ye wòɖu kɔ na. Nyanya amagbewoa, menye vodzu o, menye dzoka o, amae, eya ta kɔ ɖeke mele eŋu o. Ata de ame aɖewo be woƒe tɔ meka ɖe anyigba o, tɔ ya ata kpe ƒu gbe ɖe anyigba gakɔ. Ekɔ ɖeke mele eŋu o. Kɔ ne wota nya nenema ʋuu, ƒo dzo nenema ʋuu ne etsia nya fa kɔ, eta kpa forever. Nenema ke ne ŋua le lãme na ame aɖewo li ase dzogbɔgbɔ le eƒe lãme vɔ ne eka asi eŋutia, dzogbɔgbɔ ɖeke mele ya ame ŋutɔŋutɔ ŋuti o. Amagbewo li ata dedɔmewo katã. Vidzidɔ me hã, ame aɖewo kɔ nane te wo ŋutɔ ƒe viwo ƒe vidzidɔ me. Ame aɖewo hã, enye ŋutsu, nye tavetɔ hafi nègbee, ye ŋutɔ nye ŋutsu yi ke ƒoa nyɔnu, ŋutsu yi ke ƒoa srɔ̃a ko le wogbe nɛ. Eye. Menye ƒoƒo ɖeɖe o. Ŋutsui mebuna srɔ̃. Mebuna srɔ̃. Mabu Ado srɔ̃ gbɔgbɔ, o. ad, adzu srɔ̃. Adzui Adzu lɔ̃xoa kple toa. plaplaplaplapla. Ŋutsu dzu lɔ̃xo. Agaƒoe ɖe edzi ya. Nye nyemegbɔ wo nɔ go he. Ɛhɛ. Menya be nye velia nyɔnuwo hã wonya ya sem Woho ne se mí. numa menyo. Ta Tso. ela nye nyɔnuƒola o. O, wòla nye nyɔnumabula, nyɔnudzula. Ame yi mebuna nyɔnu oa, nyɔnuwo menɔna gbɔ o, ɖɔkta. Menyo. Menyo. Nyɔnu megbɔnɔ gbɔ elabena Ame taflatse eyi nye kple wò míeli kɔa, ele be nàde bubu ŋunye. O, le kɔ, bubu Nye hã ma, made eh, bubu eh, ŋuwò. eh, eh. Ta ele anye nyɔnuƒola o, amemakpɔla o, egamanala o, aƒedzimakpɔla, Eh, wo katã wole aƒe eme. la le di-, aƒe la kɔ ɖe ɖetugbi me. Wo katã wole eme. Wo katã wole eme. Ke ye nyɔnua dzo gbɔwo vɔa, ke vɛ ko ka, ke ble eƒe vidzidɔ, ekɔ de kpe te, ada le atsiaƒu me loo, etɔ me loo, mɔdogoeƒe loo, atsi gã ɖe te, ame aɖewo wɔnɛa, able nenema, akɔ ake tso ɖe edzi. Enuwo li fũ, nyana amewo va gbɔnye, nu yiwo wowɔa ye mekpɔna, ye mesrɔ̃na nu gakɔ wɔna o, enya gblɔ na ame. Wowɔ nuwo katã ɖe amea ŋuti, mete vidzi ko, elia, eli dze tugbe nyuie, woyi kɔdzi ava ta ƒoƒu, wobe normal, normal, everything normal la. Normal. Gake mefu afɔ But the evidence of the uh, The name of the game is evidence. Egblɔ na sia yi. Dzagba na va, mawɔe no. Ne va ko be wɔge nɔ amagbo koe, mewɔge no evovo kpɔ ge fine cure. Yo. Ale be nànya be yes. Akpe. Eh, doctor, menya be TV Gold míede gologuiwo me. Yeah. Eye menya be wò hã ènɔna teƒe aɖewo le kɔsiɖa me. Ame aɖe le mía kpɔ gblɔ be, ao, nya yi gblɔm ŋutsu ya lea, eɖe le nye aƒeme loo, leke mawɔ age ɖe edzi? Ne wòanyo hafi míayi ɖe dzeɖoɖoa dzia, afiwo nɔ ge nàla tsɔe tsɔ dzo ɖa va ɖe gbe la wo gbea, meɖe kuku nàna míanya. Akpe ne Yehowa Mawu fɔ mí agbagbee ŋusẽ le lãme. Etsɔ manɔ Ashama, Shekinah Herbal Centre yi ke le Ashama, le Gay, Engine Petrol Station dziƒoxɔa dzia, tso ŋdi ga adre, 7:30 se ɖe ŋdɔkutsu ga 2. Ne Yehowa Mawu fɔ mía, Sogakɔƒe Blaɖagbe. Sogakɔƒe ƒe Shekinah Herbal Centre ele station gã alo lɔri dzɔƒe gã yeyea ne le Sogakɔƒe Aflawo mɔ dzia ƒe Sogakɔƒe dzɔ afima. Nàge ɖe afima tso ŋdi ga adre se ɖe ŋdɔkutsu ga ɖeka. Elabe ne mekpɔ Sogakɔƒe ga ɖeka, ke megaɖo ta ɖe ho. Àgakpɔ wo le ho Kuɖagbe Shekinah Herbal Centre le Kuɖagbe tso ŋdi ga adre se ɖe ŋdɔkutsu ga eve le ho. Ehodɔwɔƒea dze ŋgɔ KK House le Hoʋliha. Ale be kaƒodzesia le screena dzi nàkpɔ kaƒodzesia be màgate abu o. Mègakpɔ kaƒodzesia elabe made dɔ nɛ le yeayɔ made dɔ nɛ le edzi o, da ɖe edzi ko wònye elabe dɔwɔna sugbɔ, etri akɔ. Eyata ehiã be ne amee nɔ anyi ɖe nye ŋkumea, ye ŋuti meda bubui. Ale be nenye be ne menye be ɖe mebu ame mamlɛa o gake ye ŋuti mevona ɖo kple susua be ŋui nefu ɖe nɛa, ne makpɔ egbɔ ne maɖee nɛ. Ale be ne etsɔ mele asiame mekpã Blalagbe mele Shekinah Herbal Centre le Sogakɔƒea, Kuɖagbe mele Shekinah Herbal Centre le Ho. Ale be yenye nuyawo. Ke Memleagbe abe ale mi nye enea, menɔ asiame Memleagbe. Ale be Mawu ƒe ŋutikɔkɔea ave mí katã mía ŋu ne míanya be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le Shekinah Herbal Centre dzi. Shekinah ŋutɔŋutɔ gɔme nye be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Ta ne wobe Shekinah Herbal Centre, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ƒe, ƒe, ƒe amagbedaƒe. Awɔ ame yi ke mete ŋu tsitsidɔ wɔm o elabe woto ehe dɔme nɔ, abiwo dɔme nɔa, ne eva eme tetɔ ge nɔ. Gbɔgbɔwo te ŋu wɔnɛ woaƒo be mègafa avi o. Woayɔ ɖe ŋu, woayɔ ɖe ŋu be mègaƒu du o. Eya ta kpɔ ŋutsitsidɔ ye nète ŋu vona age ɖe Mawu me. Gake wodze agbagba ƒo kakaka ne bia ŋutsitsidɔ vi ko wò dɔme. Eya ta me stop ge. Mèganya aleke wodɔ gbe ɖa o, mèganya aleke woxlẽa Biblia hã o. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe wònye. Ne mana nàte ŋu azɔ. Ekpa ɖe ne ekpɔ Biblia da ɖi ko alɔ̃ dɔm le Biblia gbɔ. Evɔ wòe ma dɔ gbe ɖe dziƒoxɔ ʋuʋu na. Ewòe dɔ gbe ɖe da asi ɖe wò ŋutɔ gblɔ be yeƒe ɖevi ma wò ŋutɔ kpɔe ɖa. Edɔ gbe ɖe kɔpu ta, ɛ etsi kɔpu ta kɔ na ame wòano ahaya. Gake gbea na kɔ Biblia ko ke de ɖi. Ne xlẽ ko ke dɔ nɔ. Woɖo ƒuƒu ɖe eya me nɔ. Emu katã ne va eme mɔ fia go. Enye Mawu ƒe ame. Ame aɖewo ŋutɔŋutɔ te ɖe ŋuwò. Wobe yewoxɔ vinye ŋgɔnuvinyenye dɔ wɔm. Wobe yewo Mawu ƒe nya gblɔm, yewoasubɔ Krist, pastor loo. Wode ŋu na wò nanewo va kɔ na wò. Le Valentine's Day osɔfo nèxɔ nèɖu, wodidi wò gbɔgbɔ me. Wò nuɖuɖuwo xɔxɔ le hameviwo si me ɖuɖu ma, eɖewo li ne èɖui ko ɖu, èɖu hanyahanya toto kpakpa gbɔ te mí. Eseme eɖewo li ko ne ne èɖui koa, edidi wò ɖe nyigba. Ale nàyi ŋgɔ hã ao, ale nàyi megbe hã ao. Dɔmeme gã yiwo ke neɖua nu tso wo dɔwɔviwo gbɔ hã le eme. Enya nuɖuɖu ma ŋu wovivi ŋutɔ vie kple vie koa, ebe yewo ne yi ɖe trek alo vie kple vie koa, evɔ. Eye ke wòaƒe nɔ yi mɔ dzi ko, dɔwɔvi ma naɖe ŋkɔ vɛ nɛ ko. Nuwo ƒomevi aɖewo lia, gagblẽ ne woglẽ le aƒe me be wò ŋu nedze ŋu koa, wokɔ nɔ ku neɖu ko, eɖiɖi le gbɔgbɔ me. Eya ta ame geɖewo nɔ anyia, enye amegã, enye osɔfo gã, enye dɔ, nu gã aɖewo gake esia megate ŋu ŋgɔgbe yim o, mete megbe hã yim o. Akpɔ be ne wònya li ko gake eɖiɖi. Evɔ. Ale wònɔ tsã. Megale nenema o. Enu wònye woɖuna, enuɖuɖuie woɖuna, enunonoe nèno ge. Eya ta milé be ne mía ɖokui. Numae na wogblɔ be fia menɔ aha le aha ba o ɖo. Ame aɖe li ne nekɔ aha ma nono ma aƒo ŋkɔ ɖo na aha. Nu ɖe sia ɖe le anyigba ya dzi ŋkɔ le esi woyɔna ye eƒe dzo le ame ge ame vovovowo si. Megawɔ na wo be mí katã míle teƒe ɖeka. Mawu yɔ ŋutɔ ame sia ame nye Mawu tɔ o. Ale be eye wo ƒomevia eye nekɔ yi ame li te ŋu ƒo ŋkɔ ɖo xo yi asiwòe. Nenema kee nèkɔ kpetesi be yeanɔ alo nèkɔ dzi be yeanɔ wònya kpɔ aha ye no nèle kɔ. Eyɔ aha ma ƒe ŋkɔ. Ame geɖewo se dzo vovovowo ke Coca-Cola ƒe dzawo dzo hã wose, Fanta dzo hã wose. Eya ta fiawoa wogblɔ Ekawoe be nye fia. Coca-Cola kple Fanta tɔ? Ae, ne Coca-Cola no hã eƒe eƒe ŋkɔ li woaƒo ɖo no. Tukpa nage le dɔme nɔ. Ame aɖe ko e, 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 birthday ɖum, dzigbezã ɖum, e, eblɔ eblutɔ wònye, veve lo, e, oui, etɔ, ɖeko woyɔnɛ ʋegbe me. Ee, etɔ, etɔ ko nye hã. Bladzo nyanya. Blayo nyanya ɖum nyɔnu ya lea, police megã chief inspector yi ko ƒu xee ŋkeke ne wotsi kɔdzi yi ko ku zi ɖeka. Ao. Ɛhɛn. Ema ƒomevi ne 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 mi kpe kaba liquid koko ge mana nye ono kɔ evɔ. Yiƒe evɔ tome wo katsu ge simply. Esema eya ta Mawu no koe nem be manye antidote ne ma ŋgbegblẽ me katã ne ma ɖi ɖa. Eya ta sɔfoe ke le dɔba dzi fifi lae. Sɔfoe ke le dɔba dzi fifi lae. Dze agbagba nàkpɔ nɔmba le screen-a dzi nàyɔm. Nye kple wòe, Mawu ƒe ame míenye, amagbe koe nàzã nàvo. Hafi mía a adzoa, ewɔ nam be míaƒe ɣeyiɣia hã de vɔ. Ta amagbe ɖo le nyana eŋɔli gbɔgbɔ. Amagbe li nyateƒe. Amagbe ɖo li nyana e etrɔ̃ gbɔgbɔa. Ee, amagbe li. Ekpɔ be ɖe. Heyawo katã le Shekina. Wole Shekina. Ne ɣeyiɣia ɖe meyi oa, ne Kumasi tɔ hã megblɔe. Ye ŋutɔ hã le TV-a dzi kpɔm. Ebe yeava va ɖi ɖase. Ne elɔ̃a, mana wòava. Ye menɔ polisi me le Kumasi. Eyi de vɔ ta ɖeko a aka dzi ne mí. Egbe la gba ne mía yi dzi. Exɔ amagbe mɔ be yeakɔ nu dɔda na ame. Mena menya be ŋuae nye o. Oo. Ye wòkɔe da ɖe eƒe, ye ŋutɔ be yede le trɔ̃ ɖe yi ke woyɔna be Kofi ƒe xɔ me. Ye trɔ va wɔ nu geɖegeɖe gɔ̃ be ebe yedo go le xɔ ma me. Ɖewo va ko gbemɔwo ɖa kɔ tsiaƒutsi klɔ xɔ me katã hafi ye be ŋuwo gayi teƒe. Wòdze be wòato ya teƒe ne be hũae nye magblɔ ke ama ya meyi atrɔ xɔ me o. Eye nɔvinye alo mewo ke nenye hũawo le to dzia wonya be nyateƒe to mele be ame aɖewo lia egbe aɖewo li meyina trɔ xɔ me o. Ta ɖe be ne eƒe tsi ke eŋu ya ŋusẽ megale nua me o. Ese gɔme na ma? Ŋusẽ megale nua me o. Tadi tetie tadi tetie hã ne wokɔe ɖe trɔ aɖewo dzia power do go le eme. Ɛhɛn. Ale be emawo ya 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 etɔ le vovo ya tɔ ye le vovo. Ta amagbe vovovowo li mekɔ wɔ ami keŋ eye nye ŋɔligbe gbɔgbɔ enya ge eye nye adze gbɔgbɔ me me mewɔ kpɔ gakpɔ gbeɖegbeɖe o. Enyi tsɔ mi ganya ya dzi ge. Eyi ke ne nye dzodzɔame medɔ wɔ ge o. Eye ke ne wonye mi kple srɔ̃wò ƒe dzre evegli woade dze mi kple srɔ̃wò dome gbetsɛ mianɔ kɔ dam anɔ kɔ dam amewo anɔ kokom. Ŋutsu kple srɔ̃ eƒo srɔ̃ ʋu avɔ nage ŋu ne ŋu ke koe ƒe mo va wɔ yaa. Ao. Hmm, wòavi be, Eɖe ah, fu. ke nye ŋutɔ fo Ŋkea srɔ̃e me nenema, wɔ aleka? ɛ, nu ke Eme nye gbɔ eme. be kotsi dzodzo anɔ ŋgo ŋu ɖo ne teƒe katã ɖo nya be story ɖo. Nu yi ke mewɔ ne nyɔnua kpɔ va yi ne wɔ ni. Etsɔ be ko gadzɔ ake. Yi ko ma ɖewo nunya se le ko wo gadzɔ akea. Eɖewo nye gbɔgbɔ vɔ̃. Eɖewo te ŋu tsona dzilawo gbɔ. E, dzila ɖe lia, nyɔnuvi ma ne ɖe sr, evia me like o ta, ye ŋutɔ dzo katɔwo dzi ge vegli ƒe, wo ne de vegli ɖeviwo dome. Ke ne ɖeviwo yi dam, nuvevi wɔ me ɖeka ɖe, ke leke míewɔ gee? Abe ale yi koe be nyɔnu ya evi yiwo ye ŋutɔ ye dzia, wo me vi dzi ge o. Ye ŋutɔ. Nyɔnuviwo kple ŋutsuviwo hã, wo me vi dzi ge o. Gbɔgbɔ Ɖe ye ye gblẽ be ŋutɔ ƒe nane wɔwɔ ye ŋutɔ ŋutɔ ƒe ta. gbɔgbɔ va zu, eya be gbɔgbɔ bubu va zu eme ta, gbɔgbɔ bubu va control. Oo, míaƒe nukpɔlawo, ɣeyiɣia de. Ɖeko ma, eya ta megblɔ be kɔsiɖagbe ɖe sia ɖe ne wòanyo ɖe, vo ɖe mía ŋu tso ga ɖeka va ɖe ga tɔ̃ kple afã. Ẽ, nàsrɔ̃ nu le ɖoɖo ya dzi. TV Gold, TV Gold, The Vision of Power, The Vision of Power. Kɔsiɖagbe ɖe sia ɖe be nàgase nya yawoa, meɖe kuku vo ɖe mía ŋu egbe la wogbe. Ɖɔkta agatrɔ va ava ƒo nu na mí tso gbɔgbɔmenyawo ŋu kpakple ŋutilãmenyawo ŋu. Yo, hafi nàɖe asi le mía ŋua, nya kae le asiwò ne mí? Miniti ɖeka pɛ. Ye nye be míbu ame. Ɖeviwo nebu wo dzilawo. Ne dɔsrɔ̃a bu wo, madam alo wò aƒetɔ yi ke eƒe nya se akɔ meŋu fiam o. Ale be nenye be nu ɖesiaɖea xo Kristo wòanɔ ŋgɔgbe, anɔ megbe, anɔ mia kple ɖusi dzi le Gbɔgbɔ Kɔkɔea naɖui nanɔe no me o. Na wò inner man, wò ememe gbɔgbɔ ma naxo kadodo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Menye woanɔ gblɔm kple wò anɔ ɣli dom gbegbegbegbe o lo. Eme Mawu nenya wò hã nànyee, wòanɔ anyi kple wò kɔ. Naneke meli nàvɔ̃ le anyigba ya dzi o. Yehowa Mawu, Ŋusẽkatãtɔ, dzi kple anyigba Wɔla, ave mí katã mía ŋu be wòana mía dzi nyaŋu mí míanya ale míazɔ le agbe me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ɖɔkta, akpe. Akpe na wò Egbe hã. ƒe dɔ. Yo, hã Egbe dɔwɔ la, ne eƒe dukɔwo lo, Mawu egbe, neyra wò. akpe. Egbe la gbe hã míagayi dzi. Yo. Ɖeko magblɔ be Mawu nedo ŋusẽ wò. Amen. Elabena gbɔgbɔme ʋae wɔm nèle Amen, ye ɖe viwo. mía ta. Yo. Ta Mawu nedo ŋusẽ wò. Akpe Míaƒe hã. nukpɔlawo, míegawɔ egbetɔ hã nu. Ɖe Mawu na mí agbea, egbe la gbe hã míegayi ɖe wɔnawo dzi. Dze gbagba nàkpɔ mí kɔsiɖagbe ɖe sia ɖe tso ŋdɔ ga ɖeka va ɖe ga tɔ̃ kple afã. Kɔsiɖa me nenyo na mi katã. Mawu neyra mi. Akpe. Bye bye.